victoire. Un coq chante, je rêve, et les feuillards agitent leurs feuilles qui ressemblent à de pauvres marins. Et les tournoyant comme Icare le faux, des aveugles gesticulant comme des fourmis, s'émiraient sous la pluie au reflet du trottoir. Leur rire ramassé en grappes de raisin ne sort plus de chez moi, diamant qui parlait. Dors doucement, tu es chez toi, tout t'appartient. Mon lit, ma lampe et mon casque troué. Regard précieux, saphir taillé aux environs de Saint-Claude, les jours étaient une pure émeraude. Je me souviens de toi, ville des météores. Ils fleurissaient en l'air pendant ces nuits où rien ne dort, jardin de la lumière où j'ai cueilli des bouquets. Tu dois en avoir assez de faire perdre ce ciel. Qu'il garde son hoquet, on imagine difficilement à quel point le succès rend les gens stupides et tranquilles. À l'Institut des jeunes aveugles, on a demandé « Avez-vous point de jeunes aveugles ailés ?» Oh, bouche, l'homme est à la recherche de nouveaux langages, auxquels le grammairien d'aucune langue n'aura rien à dire. Et ces vieilles langues sont tellement près de mourir que c'est vraiment par habitude et manque d'audace qu'on les fait encore servir à la poésie. Mais elles sont comme des malades sans volonté. Ma foi, les gens s'habitueraient vite au mutisme. La mimique suffit bien au cinéma. Mais entêtons-nous à parler. Remuons la langue, lançons des postillons. On veut de nouveaux sons, de nouveaux sons, de nouveaux sons. On veut des consonnes sans voyelles, des consonnes qui pètent sourdement. Imitez le son de la toupie, laissez pétiller un son nasal et continu. Faites claquer votre langue. Servez-vous du bruit sourd de celui qui mange sans civilité. Le raclement aspiré du crachement ferait aussi une belle consonne. Les divers paix labiaux rendraient aussi vos discours claironnants. Habituez-vous à arrêter à volonté, et quelle lettre grave, comme un son de cloche à travers nos mémoires. Nous n'aimons pas assez la joie de voir les belles choses neuves. Oh, mon ami, hâte-toi, crains qu'un jour un train ne t'émeuve. Plus. Regarde-le plus vite pour toi, ces chemins de fer qui circulent sortiront bientôt de la vie. Ils seront beaux et ridicules. Deux lampes brûlent devant moi, comme deux femmes qui rient. Je courbe tristement la tête devant l'ardente moquerie. Ces rires se répandent partout. Parlez avec les mains faites, claquez vos doigts, tapez-vous sur la joue comme sur un tambour. Vos paroles, elles suivent dans la myrte, l'éros et l'antéros en larmes, sur le ciel de la cité. Écoutez la mer. La mer gémir au loin, crier toute seule. Ma voix fidèle comme l'ombre, peut-être enfin l'ombre de la vie, peut-être aux mers vivantes et fidèles comme toi. La mer qui a trahi des matelots sans nombre, engloutit mes grands cris comme des dieux noyés, et la mer au soleil ne supporte que l'ombre, que jettent des oiseaux les ailes déployées. La parole est soudaine et c'est un yeux qui tremble. Avance et soutiens-moi, je regrette les mains de ceux qui les tendaient et m'adoraient ensemble. Quelle oasis de bras m'accueillera demain? Connais-tu cette joie de voir des choses neuves? Oh, vois, je parle le langage de la mer, et dans le port la nuit des dernières tavernes, moi qui suis plus têtu que non l'hydre de Lerne. La rue où nagent mes deux mains, aux doigts subtils fouillant la ville, s'en va, mais qui sait si demain la rue devenait immobile? Qui sait où serait mon chemin? Songe que les chemins de fer seront démodés et abandonnés dans peu de temps. Regarde, la victoire avant tout sera de bien voir au loin, de tout voir de près, et que tu aies un nom nouveau.